Wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir déi lescht Ausgab vun Televisioun Steesel virun der grousser Summervokanz. Den Ufank vun eisem Programm vun haut mécht den Nationalfeierdag. Den offiziellen Deel am Kultursall, dono Cortège an dann Te Deum an der Kierch zu Steesel, gefollegt vun engem Volleksfest. Hei eis Impressiounen. Merci dem Grupp Méli-Mélo, deen ons dësen offiziellen Akt verschéinert huet. Villmools Merci iech allegueren, war ganz flott. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, den 23 Dezember 1961 gouf per groussherzoglechen Dekret den Dag vun der Gebuertsdagsfeier vun onsem Groussherzog offiziell op den 23. Juli festgeluecht. Dat war an der Vergaangenheet net esou. Vun 1816 un ass den Nationalfeierdag aachtmol op engem aneren Datum gefeiert ginn. An der Gemeng Steesel gëtt den offiziellen Akt zum Nationalfeierdag ëmmer am Virowend begaangen. Mat enger Usprooch vum Buergermeeschter, duerno mat engem Cortège an d'Kierch, wou den Här Paschtouer zu engem Te Deum invitéiert, an nom Te Deum fënnt dann e grousst Volleksfest statt. Déi zwee lescht Jore ware ware mir pandemiebedéngt méi an engem klenge Kader zesummen. Et ass ze begréissen, dass dëst Joer dës Feier erëm ka stattfannen, mat Frëndschaft a Gesellegkeet. Ech hunn déi grouss Éier dës Usprooch zum Nationalfeierdag dierfen ze halen, nodeems ech den éischte Mäerz dëst Joer offiziell de Posten vum Buergermeeschter an der Gemeng Steesel iwwerholl hunn, dat nom krankheetsbedéngte Récktrëtt vum Jempy Klein, deen d'Geschécker vun dëser Gemeng wärend 35 Joer geleet huet. Nach eemools villmools Merci Jempy fir deng Déngschter am Interesse vun der Steeseler Gemeng an all sengen Awunner. D'Vergaangenheet ass nun awer d'Vergaangenheet a mir kucken elo resolut an d'Zukunft. De Gemengerot säi Wonsch ass et, eng schonn modern, gréng a schéi Gemeng nach ëmmer weider dem Fortschrëtt no ze entwéckelen. Dat soll geschéie mat deene ville Projeten, déi beim viregte Schäfferot initiéiert gi waren an elo zur Planung an zur Ausféierung komme sollen. Ech denken un d'Ëmgestaltung vum Paschtoueschhaus fir d'Raimlechkeeten ze schafe fir den Office social Steesel-Luerenzweiler. Dann d'Neigestaltung vum Zentrum vu Steesel mat engem Shared Space fir de Schläichverkéier aus dem Kär vum Duerf erauszehalen. Do derniewent gëtt d'Gemengenhaus vergréissert mat engem ënnerierdesche Parking an doriwwer kënnt eng gréng Long En Noerhuelungsgebitt, wou all Generatioune sech treffe sollen. Fir den Duerfkär ze verschéineren, mussen awer och déi vill Bussen en aneren Terminus kréien. Dat soll geschéie mat neie Busgaren an der Rue de la Forêt an an der Industriezon. D'Awunnerzuel an der Gemeng Steesel wäert enger professioneller Berechnung no duerch déi vill Lotissementer, wou d'Realisatioun schonns wäit fortgeschratt ass, An aner, déi nach an der Prozedur sinn, rapid an d'Luucht goen. Dat bedeit méi Schoulraimlechkeeten a méi Plaz an de Maison Relaisen. Duerfir gëtt eng nei Schoul mat 14 Schoulklassen an zwee Salles de art à l'école hannert der Sportshal gebaut. Dat Gebai muss fir d'Rentrée 24, 25 fäerdeggestallt sinn. Duerno soll d'Willy Goergen Schoul. an eng Maison Relais reamenagéiert ginn. Wärend der Bauzäit vun dësen zwee Projete muss am Zentrum vu Steesel e Parkplazmanagement agefouert ginn, well manner Parkplazen zur Verfügung stinn. An dës Situatioun zitt eng Reglementatioun mat sech, wou d'Parken zäitlech begrenzt gëtt mat der Kontroll vun Agents municipauxen. Den zentrale Kierfent zu Heeschdref muss vergréissert ginn a soll déi Verstuerwe vu verschidde Glawensgemeinschaften ophuelen. D'Renaturéierung vun der Uelzecht, eng schonns laang erwënschten ökologesch Opwäertung vum Dall mat engem besseren Erhuelungsraum a mat als Folleg de Risiko vum Héichwaasser erofzedrécken, déi Aarbechte solle wann d'Wasserwirtschaftsamt endlech de Go gëtt, esou schnell wéi méiglech ugoen. Am soziale Beräich sinn zwee Haiser fir no soziale Kritären ze verlounen am Bau. Deen anere Wunnengsraum, deen am Kader vum Logement à coût modéré an deenen zwee grousse Lotissementer geschafe sollt ginn, dorauser gëtt näischt, well déi haiteg Baupräisser fir deen Zweck vill ze héich sinn. Et ass um Staat, fir Efforten ze maachen, fir de Wunnengsmaart esou ze gestalten, datt et méiglech ass, zu akzeptabele Präisser an de Genoss vun enger Wunneng ze kommen oder mat engem raisonnabele Loyer ze lounen, dat kann net d'Aufgab vun de Gemenge sinn. En neie Ressourcenzenter ass an der Industriezon geplangt. D'Terrainen si reservéiert, d'Prozedure mussen nach gemaach ginn, déi noutwendeg Autorisatiounen sinn awer méi wéi onsécher. Punkto Ëmwelt a Klimawandel, eng wichteg Erausfuerderung fir déi haiteg Generatioun. Mir sinn an onsem Service écologique zesumme mam Klimateam am Gaang u ville Projeten am Sënn vun enger nohalteger Klimapolitik ze schaffen, virun allem fir den Ausstouss vun CO2 ze reduzéieren. Déi Projete wäerte mir nach dëst Joer virstellen. Zum Schluss, fir mech ee vun deene wichtegste Projeten, de PN 18, den Zuchiwwergang zu Heeschdref. An deene leschte Joren en Dauerthema. Dee soll elo endlech zougemaach ginn. D'Pläng fir e Souterrain fir Foussgänger, Vëlosfuerer, Persounen am Rollstull a Leit mat Kannerkutschen si bal fäerdeg an d'Aarbechte kéinten an de Jore 26 a 27 realiséiert ginn. Dat ass net muer, mee et sinn awer emol Perspektiven, déi mir bis elo nach net haten. De Verkéier géif dann duerch d'Rue du Cimetière op d'RN 7 geleet ginn. Dat sinn am Résumé d'Erausfuerderungen hei zu Steesel an den nächste Joren, fir all Biergerin an all Bierger déi méiglechst gréisst Liewensqualitéit ze garantéieren. An dat ass de Wëlle vum ganze Gemengerot. Mee all dës Projeten hunn eng Particularitéit, De Käschtepunkt, deen no bei 85 Milliounen Euro wäert leien, engagéiert substantiell d'Budgete vun deem neie Gemengerot, deen d'nächst Joer aus de Gemengewalen ervirgeet. Et sinn nun emol Projete fir Generatiounen a Generatiounen, déi awer och ganz wahrscheinlech der Finanzlag no musse gestreckt ginn. Mee all dës Projete mat der Erschléissung vun deene grousse PAPen zu Steesel an zu Heeschdref an déi grouss Unzuel vun Haiser, déi zu Mëlleref gebaut ginn, dës Chantiere loossen d'Leit net onberéiert, besonnesch d'Ustéisser vun deenen Aarbechten. Mir bieden ëm hiert Verständnis an hir Gedold. Dee Kaméidi, dee geet och nach eriwwer. Um nationale Plang geet et ons trotz all deene Problemer a Schwieregkeeten, déi net virauszegesi waren, wéi d'Pandemie an de Krich an der Ukrain, nach net esou schlecht. D'Regierungsparteien, zesumme mat alle Fraktiounen aus dem Parlament, hunn et fäerdeg bruet, datt et sech hei zu Lëtzebuerg nach ëmmer gutt liewe léisst, och wann déi rezent Präisdeierechten mat dem domat mat. mat dem domat verbonnene Kafkraaftverloscht schnell eng Léisung fonnt muss ginn, wëll soss sinn de soziale Fridden an de sozialen Zesummenhalt richteg a Gefor. Et muss jiddereen d'Recht behalen op en dezent Liewe mat genuch Akommes, fir net ausgegrenzt ze ginn. D'Pandemie vum Coronavirus ass ofgeschwächt, ass awer nach net nach ëmmer present an ass nach net eriwwer. Déi gréisste Virsiicht ass nach ëmmer néideg. Trotz allem denken ech, dass mir all déi lescht Jore genuch agespaart waren, besonnesch d'Jugend. Dofir soll mat enger grousser kultureller Offer d'Gesellegkeet, d'Kohäsioun an d'Zesummeliewe gefërdert ginn, am Sënn vun enger gudder Integratioun vun alle Matbierger a Matbiergerinnen. International ass d'Welt a virun allem Europa geprägt vum Krich an der Ukrain. De 24 Februar dëst Joer, eng kriminell Invasioun vun engem fräien an onofhängegen europäeschem Land duerch e barbareschen an onberechenbaren Diktator, dee Leed an Doud iwwer eng onschëlleg Natioun bruecht huet an dee bereet ass, Vëlkermord ze bedreiwen. E Krich, dee vun Ufank un nëmmen als Zil hat, e ganzt Vollek auszerotten. 6 Milliounen Ukrainer sinn op der Flucht. Europa, zesumme mat de Vereenegte Staate vun Amerika, huet Réckgrat a Solidaritéit bewisen an huet d'Ukrain finanziell an och mat militäresche Waffen ënnerstëtzt. Dausenden an Dausende vu Flüchtlinge sinn opgeholl ginn. Mir zu Steesel hu de Moment 58 geflüchtegt Ukrainer an der Gemeng. Et waren eng Zäit der 75 an déi 58 si bei 20 Familljen ënnerbruet. Dëse Familljen gehéiert onse Respekt an ons Unerkennung. Mir all wëssen, a wat fir enger schwiereger Situatioun d'Ukrain an dësem Krich ass. A mir bewonneren de Courage vum ukrainesche Vollek, dat mat all senge Mëttele säi Land, seng Demokratie an seng Fräiheet verdeedegt. Et ass nëmmen ze hoffen, datt esou schnell wéi méiglech d'Diplomatie nach eng Chance kritt. D'Bierger aus ganz Europa mussen awer staark bleiwen. Si dierfen déi russesch Diktatur net fäerten, an dat mat alle Konsequenzen. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, trotz allem Misär an der Welt gëtt ons eisen Nationalfeierdag d'Geleeënheet, ons ze freeën an an aller Solidaritéit ze feieren. Mir als Lëtzebuerger, zesumme mat allen Net-Lëtzebuerger, déi an onsem Land schaffen a wunnen, mir all si stolz an houfreg, vu stabilen Institutiounen, engem soziale Fridden an engem Wuelstand, deen sengesgläiche sicht, profitéieren ze kënnen. Dat verdanke mir deenen heitegen an den viregte Generatiounen. Mir genéissen an eisem Land Fräiheet a konstitutionell Garantien, Demokratie an Toleranz. A wa mir vu Stabilitéit vun onsen Institutioune schwätzen, dann denke mir selbstverständlech un ons Monarchie, déi ëmmer de Garant war vum Fundament vum Lëtzebuerger Staat a vun der Kontinuitéit an onsem Land. Vive de Grand-Duc Henri, vive d'groussherzoglech Famill, Vive eist Lëtzebuerger Land, vive ons Heemecht! All alone I have cried Silent tears full of pride In a world made of steel, made of stone. eyes are your rhythm Wrap around, take a hold of mine A ganz Steesel séngt mat! But feeling means believing I can have it all now I'm dancing through my life Take your passion and make it happen Pictures come alive and you can dance right through your life An de Klappe! Hey, hey, hey Dir maacht dat super! Eis Steeseler Polonaise, dat do ass top! Now I hear music 'Cause my eyes are your rhythm And your magic takes hold of my heart What a feeling means believing I can An eiser leschter oder enger vun eise leschten Emissiounen hate mer iech e Beitrag gewisen iwwer Art à l'école national. Lo weise mer iech e Beitrag iwwer Art à l'école local, de Vernissage an der Galerie am Duerf. Vill Spaass! Et ass erëm souwäit, D'Ausstellung Art by Kids fënnt statt. Art à l'école wierkt sech positiv op d'Kanner aus, fërdert hir motoresch Eegeschaften, déi kierperlech Konzentratioun, d'Ausdauer an d'Konzentratioun. Beim Mole, Bastelen oder Gestalten drécken d'Kanner hir Perséinlechkeet aus an entwéckelen Fäegkeeten, déi hinnen am spéidere Liewe vun Notze wäerte sinn. D'Kanner si stolz op hir eege Kreatiounen, déi si selwer geschafen hunn, an dat stäerkt hir Selbstbewosstsinn. Merci de Chargés de course fir d'Organisatioun, d'Gestalten an d'Opriichte vun dëser Ausstellung. Si hu vill geschafft. Mir 3 sinn d'Equipe, d'Chargéen vun Art à l'école, Martine, Joël, Alexandra, A mir schaffe scho jorelaang mat eng grouss Grupp Kanner vu verschidden Alter, vu 6 bis 12, heiansdo 13, 14 Joer. A mir hunn dist Joer 76 Kanner, verdeelt iwwer 12 Nationalitéiten. A mir schaffen all Joer mat engem Thema, well dat dono e bëssen e roude Fuedem ass fir d'Expositioun, dat dat schéin ausgesäit. An och heiansdo kommen do ganz witzeg a kreativ Ideeën dobäi. Dist Joer wollte mir d'Kanner selwer am Geltung, am Mëttelpunkt no zwee Joer Pandemie. An dowéinst hu mir als Thema C'est moi, c'est nous. Dat heescht, mir hunn gekuckt, wéi d'Kand sech spiert. D'Kand huet selwer gekuckt, wéi si ausgesäit, wat si mat de Sënner gewuer ginn an och hiren Umgebung, hir Ëmfeld, dat heescht d'Leit, déi hinnen wichteg sinn, ob egal ob et elo Famill an der Schoul oder Frënn sinn. Jo, an domadder hu mir d'ganz Joer geschafft, mat verschiddene Techniken an ganz vill Selbstportraiten oder Büste aus Papier mâché. An do hunn si musse léieren, richteg gutt no sech selwer zu kucken am Spigel. Dat war heiansdo net einfach, mee mir hate vill Spaass, och well mir vill Projeten, Gruppenaarbechte gemaach hunn, déi niewent Ausstellung hei och am Park zu gesinn sinn. Villmools Merci an flott wann esou vill Leit kommen fir d'Aarbecht vun de Kanner zu bewonneren. Endlech war et erëm eng Kéier esouwäit, ee Schoulfest. Ee Schoulfest no zwee Joer Paus. E Schoulfest um Campus zu Heeschdref, organiséiert vun der Elterevereenegung an de Partner vun der Schoul, der Maison Relais, dem Comité de l'école a soss aner Bedeelegten. Och Leit vu Bee Secure waren uwiesend, fir d'Elteren op d'Gefore vum Internet opmierksam ze maachen. Voilà, mir sinn hei fir Saache fir d'Eltere matzeginn iwwer d'Sécherheet um Internet, wéi se hir Kanner kënnen vun Ufank u begleeden beim Handy, beim Tablet. A mir hunn awer och hei e Glücksrad fir Kanner, wou d'Kanner kënnen kleng Gadgete gewanne vun eis. A mir si ganz gutt stationéiert, mir sinn direkt nieft dem Face Painting, dat heescht wann d'Kanner waarden, komme se bei eis um Glücksrad. Dat ass top, top organiséiert fir eis. Mir begréissen Iech hei zu Heeschdref um Schoulfest vun der Schoul Steesel. Eng flott Zesummenaarbecht vun der Elterevereenegung, vun der Schoul, vun der Maison Relais a vun alle Schoulpartner. No laanger Zäit Pandemie erëm eng Kéier e flott Fest mat ganz, ganz ville Leit hei zu Heeschdref fir d'Kanner vum Cycle 1 bis Cycle 4. Mir hunn der Associatioun L'Ukraine e Scheck iwwerreecht vu 5.000 Euro als Schoulgemeinschaft vun dem Erléis vun eisem Fréijorsbasar. Mir haten e flotte Concert vun den Äerdbier-Shakers a vun der Chorale vun der Schoul a vun der UGDA. Mir hate ganz vill Spiller fir d'Kanner, déi zum Thema ronderëm d'Welt an deene 5 Kontinenter gespillt hunn, wou d'Kanner e Reespass kruten a wou se konnte Stempele sammelen. A ganz flott international Iess a Gedrénksstänn vun der APEP a vun der Maison Relais, flott Bastelstänn. Alles an allem e ganz grousse Succès mat ganz ville Leit a mir si frou, dass mer erëm kënnen ee Joer iwwer d'anert hoffentlech zu Heeschdref an dann nees zu Steesel eist Schoulfest feieren. An elo loosse mer den neien Schoul an Kulturschäffen Fernand Wies zu Wuert. No der Demissioun vum laangjärege Buergermeeschter a Frënd Jempy Klein vun 1970 bis 2005 hunn ech als Schoulmeeschter hei an eiser Gemeng geschafft an hunn déi lescht Joere vu menger Carrière am Lycée des Arts et Métiers enseignéiert. Bei de Gemengewalen 2005 war ech gläich erfollegräich an ech gouf gläich Schoulschäffen an elo eben erëm. 't schéngt wéi wann ech deeër Schoul net lass ging ginn. Dat ass och gutt esou, well ech meng dat hält jonk. Et ass schonn eng wichteg an nobel Missioun och, fir am Krees vun den Acteure vun eisem Schoulwiesen matwierken ze kënnen, fir eise Jugendlechen eng schéin Schoulzäit ze garantéieren, fir hinnen awer och dee richtegen Know-how ze vermëttelen an den néidegen Bagage mat op de Wee ze ginn, fir dass se hiert zukünftegt Liewen erfollegräich gestalte kënnen. Ech schwätzen hei vu bal 500 Kanner, jo 500 Kanner aus eiser École fondamentale, dat stellt eng aussergewéinlech Erausfuerderung an eng riseg Verantwortung duer un all Partner an eiser Educatioun. Eis Gesellschaft stellt och immens Uspréch un eis Jugend. D'Schoul muss de Wee ebnen, fir eng Onmass vun neien Informatiounen, fir d'Zougänglechkeet zu modernen Technologien ze garantéieren. An derbäi kënnt awer och nach, dass vill Schüler mat ëmmer méi komplizéierte Familljeverhältnesser eens musse ginn. Fir all dat ze erreechen, muss eis Schoul sech als e geschlossent an determinéiert Team opstellen. Eise Gemengerot huet de leschte Freideg d'Schoulorganisatioun fir d'Joer 22, 23 votéiert. E ganz wichtegt Dokument. Am Virfeld sinn do niewent der Autorité communale mat hirem effikasse Schoulservice all Schoulpartner gefuerdert, ewéi d'Schouldirektioun, virun allem d'Schoulpresidentin mat hirem Comité, d'Maison relais, d'Schoulkommissioun, d'Elterevertriedung, d'Elterevereenigung an och d'Kanner alleguerten. Eng Betreiung vu mueres 7 bis owes 7 ass programméiert mat Restaurant scolaire fir plus ou moins 400 Kanner, wou mer déi 400 Menüen nach mat eisen eegene Leit op der Plaz selwer zoubereeden. Dat biergt natierlech fir eng exzellent Qualitéit. Mat deem laangen Horaire musse mer oppassen, dass mer d'Kanner awer net iwwerfuerderen an haaptsächlech d'Mëttesstonn vun 12 bis zwou méi relax ze gestalten. An deem ganze System fonctionnéieren 32 Klassen, an deenen och 5 ukrainesch Kanner gutt integréiert sinn. Mat enger Moyenne générale vu 15 Kanner a mat ongeféier 50 Enseignanten an net ze vergiessen enger grousser Equipe vun Educateuren an der Maison Relais, déi ënner anerem och verantwortlech zeechne fir eng effikass Hausaufgabenhëllef. Fir e Winning Team ze sinn, brauche mer flott an adequat Infrastrukturen, equipéiert mat deem modernsten didaktesche Material, keng langweileg Schoulhäff, Gebaier, déi op engem séchere Schoulwee ze erreeche sinn, dee mer och vun engem Bureau d'études lo an der Lescht nei konzipéiere gelooss hunn, an dat mat der Kollaboratioun vun de Kanner. Si hunn nämlech e passende Logo dozou an hire Klassen entworf. Dann awer och eng erfollegräich Inklusioun vun eise Kanner à besoins spécifiques. De Bau vun enger neier Schoul mat 14 Säll a passende Raimlechkeete fir eis äusserst aktiv Sektioun Art à l'école. Den Ufank ass fir den Hierscht geplangt a virun allem brauche mer eng attraktiv Schoul, eng lieweg Schoul, wou d'Kanner sech all Muerent Freeë fir dran ze goen. Dofir mussen och interessant Schoulprojeten an uspriechend périscolaire Aktivitéiten um Programm figuréieren, wéi zum Beispill d'Lasep, d'Kannerzeitung, d'Bibliothéik, Theater, Visitten, Kolonien, souguer Schoulhond, Singing Kids an Éveil à la musique, an dat a ganz fruchtbarer Zesummenaarbecht mat eiser Museksschoul vun der UGDA. Mir hunn och déi gutt Situatioun, all Klass mat engem brevetéierten Titulaire besat ze hunn a mat dem vollen Engagement vun deem ganze Personal ass de Succès vun eisem Enseignement um gudde Gleis. Mir stinn elo geschwënn um Enn vun dësem Schouljoer. Eng Paus ass sécherlech wuelverdéngt an ech wënschen der ganzer Schoulgemeinschaft, de Kanner an hiren Elteren eng erhuelsam A flott Vakanz! Mir hunn nach zimlech vill um Programm, wat mer iech elo an dëser Emissioun net kënne weisen. Dat ass zum Beispill den Oldtimer an Youngtimer Day, wou mer dann am Hierscht direkt domatter ufänken. Fir eis Emissioun, traditionell mëttlerweile schonn, ofzeschléissen an an de Summer eranzegoen, weise mer iech elo Biller vum Blues Festival zu Steesel, deen dëst Joer no der Covid-bedéngtener Paus jo erëm eng Kéier kënnt normal stattfannen. Ech soen iech awer elo schonn vun dëser Plaz un Merci fir d'Nokucken an ech wënschen iech eng wonner wonnerschéi Vokanz. Erhuelt iech gutt, bleift gesond an d'Televisioun Steesel ass fir iech pünktlech de 15 September rëm op Antenn. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn. Merci!